Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде пастағы хакас съездері ирткеннең пеер 100 чыл толчатханына паза хакас ат алғанына чарыдылған наука-практикалығ конференция иртті. Анда араласханнар ӱлгӱдегілер, учёныйлар, республикадағы паза аймахтардағы улуғлар чӧптері. Хакасия пазы Виктор Зимин конференцияға килген чонны мындағ танығнаң алғыстап, прай саринаң хабазығ пир турарына сӧс пирген. Мының соонаң халых чуртаста ӧткін араласчатхан кізілерге сыйыхтар читірген. Іди пос чонына кӧп туза иткен республиканың улуғлар чӧбінің кнезі полған Владислав Торосов Россия президентінің аарластығ пічиинең таныхтатхан. Ідӧк Хакасия чахсы киректер иткен орденнең республикадағы чон фронтының пазы Анатолий Сунчугашев таныхтатхан. Олох туста хайди ол чыылығларда сурығлар пӧгілген. Пістің хакас чонның чуртазын тилідердеңер постың чарғызы поларға кирек, постың пос устанызы поларға кирек, постың піс хайди аданарға кирексібіс. Ол хакастарзыбыс тіп, ол прай чонны піріктіріп, аймах пасха, хаастар, сағайлар, хызыллар, чыстар, я. Пу кӱн чыылығның ӧӧн аалҷызы полған Москвадаң килген тархын науказының докторы Игорь Кызласов. Ағаа ідӧк Хакасия пазының аарластығ пічии читірілген. Мындағох сыйыхтар Сибирьдегі федеральный округтың профессоры Виктор Кривоноговха паза орындағы наука ӱгредіг киреенде хозым итчеткен улусха читірілгеннер. Хайди конференцияда таныхталған, аймах диалектіг чонны піріктіріп, Уйбатта ирткен пастағы съездте 75 кізі чыылысхан. Амды ол тоғыс мынаң мындар алғыдылча. Чонны история пӱдірбинче, а тіл піріктірче. Вот. Вот ол саринаң прай чон постарының тіллерін кӧдірерге киректер. Полған на чонның тілі, ол тілінде прай чонның хыйғазы анда чазылча. Вот. Ам ікі диалект пілчеткен кізі, я, ол, значит, ікі хайди кізі. Чыылығда тархын наукаларының докторы чоох тутханы кӧп кізіні сағысха тӱзірген. Чонның хаҷан даа пурунғыдаң алылған ады, ол тархынның ізі полып халча, аны алыстыр полбассың. Игорь Леонидовичтің чооғынаң уғаа тың чарастым. Ниме, піске посты олаңай даа, ибде дее піс кӧбізі тадар тіп адапчабыс позыбысты. Мин сағынғанда, тадар адирға кирек чох полтыр. Мин аны искен полғам, но пу искені, пӱӱн искені хоостыра мин аны пасха сирте позыма алып алдым. Аннаңар сағынчам, ниме, хакас сӧснең тузаланарға кирек. Хакас чонның пастағы съездіне чарыдылған чыылығ ікі кӱн иртті. Аның пастағы чардығы кӧп пілістер пирчеткен конференцияның танығлығ полған полза, ікінҷі чардығы Ағбан пилтірі аймааның Чарков аалында ирткен экскурсиянаң узарадылған. Хайди за хакас чонның ӱлӱзі ідӧк пу аалда пӧгілген.